Nerza-d ar dagi ɣer Ottawa, Gatineau, c'est Montréal. Ur nwiɣ ara ad mmeslayeɣ, meɛna mi d-tefkam ameslay, ad mmeslayeɣ. Tanemmirt tameqqrant, ladɣa ad nefk afud i tiliẓri, télévision TQ5, ara d-yernun azal i tutlayt n teqbaylit. Racid yenna-k asmi ilaq ad neqqar tamaziɣt, ad neqqar taqbaylit. Ini-k imi aṭas i neqdec deg iseggasen n 80, uqbel 80, deg iseggasen n 40, nessawal merra i tmaziɣt. Ini-k yewweḍ-d yiwen lweqt tura, ilaq ad nerr agelzim s axxam, i wakken ad neqqar taqbaylit, imi d tagi i ilaq tura ad tt-nessali, i wakken ad yali ssqef i uxxam-nni i d-nettader tamaziɣt, acku taqbaylit tura d nekkni i ilaq ad tt-nessali ugar. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ kan ɣef yiwet n temsalt, imi azekka d 4 di mars daɣen, mmeslayen tanemmirt Ṭawes Ɛemruc d waṭas n yimdanen i iqedcen ɣef yidles. Wagi d ameddakel-nneɣ, fell-as yeɛfu Rebbi, Si Muḥemmed Belḥanafi, aṭas deg-wen ahat i t-yessnen, ur t-nessin ara, ulac ɣas. Yeǧǧa-yaɣ deg wass n 4 di mars useggas n 2012, mbeɛd kan tamettant n Dda Crif, fell-as yeɛfu Rebbi, Crif Xeddam. Bɣiɣ ad d-nesmekti ciṭuḥ ass-agi, imi d yiwen i iɛettben aṭas ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit, ɣef ṛṛadyu. Yettwaḥqer di ṛṛadyu xaṭer nella yid-s. Nekk lliɣ deg iseggasen n 90 mi wwḍeɣ ɣer ṛṛadyu, imḍebbren n ṛṛadyu di teswiɛt-nni, nekkni nettruḥu di l'université d'Alger en journalisme di teswiɛt-nni, wehmen yimḍebbren amek ilmeẓyen, c'est des universitaires, ttezzin i urgaz-agi d-yettruḥun si tmurt. Ur d-yettruḥ ara s ukustim, ur d-yecbiḥ ara s llebsa, meɛna yecbeḥ s wallaɣ-ines, d yiwet n temkarḍit, une bibliothèque i ɣ-iruḥen, meɛna ay arezg-nneɣ, tamkarḍit-agi ur truḥ ara, attan gar-aneɣ, attan deg wulawen-nneɣ, Lḥanafi i ideggren taqbaylit, i ideggren tutlayt ɣer zdat, deg iseggasen n 60, u mazal ad nettmeslay fell-as. Ma bedreɣ-d kan icennayen imeqqranen, deg iseggasen-nni i d-yekcem la radio, deg useggas 63, gar-asent Newwara. Lukan mačči d Lḥanafi, tili tagi umi neqqar akka la diva de la chanson kabyle, ur tettili ara. Yani c'est grâce i Lḥanafi, Si Muḥemmed Lḥanafi, ad t-yeɛfu Rebbi, tella tettruḥu-d ar warrac imeẓyanen, l'émission enfantine, i d-teḥka Newwara. Lḥanafi iger-as tamawt. Teqqar-d tibratin, tettcewwiq. Ini-as i Crif Xeddam, ini-as attan tella yiwet teqcict dagi, ilaq ad s-tesleḍ i ṣṣut-is. Effectivement, di teswiɛt-nni, Crif Xeddam yesla i Newwara, ini-as d yiwen n ṣṣut, yani, i d-yufraren di tallit-nni, mačči nḥeqqer leṣwat nniḍen, Ḥnifa, tigad yezwaren, Crifa, meɛna Newwara, la gamme n ṣṣut-ines weḥd-s. Lukan mačči d Crif, mačči d Lḥanafi, akken i wen-d-nniɣ, tili Newwara ass-agi ur tettili ara, c'est grâce i Si Muḥemmed Lḥanafi, ass-agi la diva de la chanson kabyle, Newwara i tt-id-yessawḍen ɣer umusiqar ameqqran, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Crif Xeddam. Yiwwas mlaleɣ Lḥanafi dinna di ṛṛadyu, à chaque fois mi d-ffɣeɣ ɣef 9, mi nfak tadwilt, ad d-nemmager, ad nsew lqahwa yid-s, ak-ini Maǧid, ihi tenniḍ-d awal-agi, dɣa awal ad d-yettawi awal nniḍen, neɣ akka awal n teqbaylit. Yiwwas sɛeddaɣ-d yiwet n taɣect i yexdem i waṭas n tlawin, mi d-nettmeslay akka ɣef wass n tlawin. Lḥanafi yella deffir n waṭas n tlawin, ma bedreɣ-d kan Malḥa, Newwara, tullas n Lxansa, tullas n Faḍma n Summer, kra n win, yeɛni, i d-ṭṭfen deg ucḍaḍ-is, rebḥent akk tlawin-nni, ma d Ḍrifa, Cabḥa, waṭas n tcennayin. Yiwwas sɛeddaɣ-d taɣect akka di ṛṛadyu, tcennu Malḥa. Kul ass d acu d-yettnulfun akka, wehmeɣ cwiṭ taɣect-nni, yiwwas mlaleɣ-t. Nniɣ-as Lḥanafi, taɣect-agi, nniɣ-as yella wayen yeffren deg-s. Iḥka-d taqsiṭ. Yenna-yak d yiwet tameṭṭut d urgaz-is, tameṭṭut temmut, teǧǧa-d mmi-s. Yenna-k, ma temmut tmeṭṭut, iban lḥal ad d-yeqqim urgaz, ɛla akken mebla tameṭṭut, meɛna ilaq ad iɛiwed zzwaǧ, u daɣen ad d-yeqqim mmi-s akken d agujil. Yeɛni yexdem un dialogue gar tin akken yemmuten ddaw wakal akked urgaz-is, la ttmeslayen. Kul ass d acu d-nettmekti, anida-t lebɣi, nettraǧu deg-s nessaram. Ẓẓiɣ ixerreb-iyi yimɣi, yefna-yi imeṭṭi, yers-d lweḥc deg uxxam. Nadi ad tafeḍ ilili, ɣef uẓekka-w yemɣi, ɛfes-it ɣef tmest i d iyi-ččan. Ɣur-k ḥader ɣef mmi, ma tzewǧeḍ fell-i, lɣiḍ-is ad in-yaweḍ. Ad n-yas ubeḥri ucili, ad d-yehder yid-i, d ṛṛuḥ-iw ad n-iɛeggeḍ, ad k-in-yas ad ittinẓi, ad yettaki ɣef mmi teǧǧiḍ yesqeḍ. Ma tɣusa teblaḍt n ddal, Ssebba-s d ccwal, mazal la heddrent fell-i. Urǧaɣ, ur nettraǧu mazal, ad d-iban lḥal, ad yerzu fell-aɣ lebɣi, yemɣi lwerd d amellal, icewwel yemxebbal, i uẓekka-w ad d-yerr tili. Ẓriɣ, ur ẓriɣ ass-a, i tejreḥ tasa, leḥzen la d-yessawal, ttmektayeɣ-d d leḥmala, d acu nesɛedda, xas akka zedɣeɣ akal, ttwaliɣ kullec am tirga, ad tɣilem nerka, ad d-yas wayen i nettamel. Aggur deg i d-ddiɣ d tislit, i yurgaɣ targit, di tnafa tiṭ la tettru. Zun d tiqqit n zzit, tenɣel ɣef tirgit, abbu-nni la d-yettaru, yura fell-i d tawaɣit, berka-yi ddunit, ad mmteɣ s useqḍiḍ n zzhu. Wagi d yura-t Muḥemmed Belḥanif, fell-as yeɛfu Rebbi, d taɣect i tecna Malḥa d wigad yellan dagi cfan i taɣect-agi. Akka ihi d tajmilt tamecṭuḥt i urgaz-agi i ɣ-yeǧǧan, fell-as yeɛfu Rebbi. Ihi ad neǧǧ asawaḍ i umeddakel-iw, Ṭariq Ayt Mengellat, i d-yellan netta d icebbeḥ, tamɣart n tmeddit-agi. Tanemmirt merra i kunwi, war tikkelt nniḍen ncallah. Tanemmirt.